Olá, di'ak manek maluk ouvintes no telespetadores, fila hikas iha programa ida-ne'e, hamutuk ho ha'u Melciana Carvalho. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras ida nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, hanesan loron ikus ba semana ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek nian iha rai-laran, nune'e mós rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e. Ami espera katak ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak, nune'e bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores, iha dia 10 de outubro, ita sei selebra Loron Internasionál ba Saúde Mentál. Tuir dadus, iha tinan 2015 to'o tinan 2019, rejistu ona sidadaun ho problema saúde mentál, feto hamutuk 1078 no mane 937. Ikus-ikus ita observa iha tendénsia ema hakotu vida. La'ós ne'e de'it, maibé bele dehan katak iha fatores barak mak influensia sira hakotu sira-nia vida. Atu hatene kona-ba ida-ne'e, oras ida daudaun marka ona prezensa iha estúdiu 2GMN, mana Rica Oliveira, nu'udar konselleira PRADET, maun Kevin Correia, ka koñesidu liu ho Ion KG, nia hanesan rapper, no maun Kiko Souza, nu'udar espesialista ba labarik no foin-sa'e. Dadeer kmanek ba ita-boot na'in-tolu, benvindu mai iha programa Dadeer Kmanek. Ita-boot na'in-tolu di'ak ka lae? Di'ak, sempre di'ak. Sempre di'ak. Nune'e bele fahe informasaun uitoan ba ita-nia ouvintes no telespetadores neste momentu, akompaña hela ita-nia dada lia ida-ne'e. Atu tama ba asuntu, ha'u hanoin ita-boot na'in-tolu bele konta uitoan lai, ita-boot na'in-tolu agora daudaun servisu iha ne'ebé, no haknaar an hanesan, iha fatin refere hanesan saida de'it. Oke, di'ak, ha'u-nia naran Rica Nela Estrela de Oliveira, baibain ema bolu Rica Estrela. I ha'u servisu iha PRADET hanesan konselór, maibé dala barak ha'u halo servisu mós hanesan ema psikolojia ida. Atende ba iha maluk sira ne'ebé vulnerabilidade iha dalan ninin, liuliu ba iha maluk sira ne'ebé mak ho kondisaun moras mentál. Entaun, ha'u servisu liu ba iha programa ne'ebé fó asisténsia ba moras mentál, i inklui feto no labarik. Oke. Ha'u-nia naran kompletu Kevin Boavida Correia, ha'u estudante iha UNTL, Fakuldade Edukasaun, Departamentu Matemátika. No atividade seluk ida ha'u halo ne'e mak hakerek múzika no halo múzika, hodi aprezenta ba ema. Oke. Di'ak, dadeer di'ak ba maluk telespetadór sira. Ha'u agora daudaun hanesan country manager ba iha Australian Volunteer International. Maibé ha'u-nia prezensa iha ne'e hanesan mós ema ne'ebé maka iha esperiénsia barak, liuliu iha programa dezenvolvimentu juventude nian, i no mós ba iha direitus labarik, no mós protesaun labarik. Karik mana bele esplika uitoan kona-ba problema sosiál joven sira-nian, tuir mana nia hatene? Agora daudaun, joven sira barak liu sira preokupa kona-ba problema ida ne'ebé mak agora daudaun ita rona kona-ba hakotu vida. Entaun, wainhira ami halo treinamentu iha parte Dom Aleixo, sira komprende katak hakotu vida ne'e mai husi ema nia an rasik, desizaun ne'ebé ema foti, ke wainhira ema ida labele jere nia problema. Maibé realidade, fatór barak ne'ebé mak kontribui ba hola parte ba iha asaun ida-ne'e. Entaun, ha'u hanesan konselleira, dala barak ha'u hasoru joven sira ne'ebé mai ho hanoin ne'ebé diferente de'it. Iha balu ne'ebé komprende, maibé balu ne'ebé hakarak koko duni. I balu ne'ebé mak dehan katak asaun ida ne'ebé mak ema seluk foti ne'e hanesan nia mak hakarak. Maibé la komprende kona-ba oinsá to'o asaun ida ne'ebé nia foti, dala barak nia hasoru problema barak ona ke nia enfrenta, depois la pasa atu nia bele rezolve ho di'ak, entaun ikus mai nia foti desizaun ho hakotu vida. Oke. Hanesan, ha'u hanoin katak ita-boot hanesan ema ne'ebé mak ita expert iha área kona-ba direitu ba joven no mós labarik sira. Tuir ita-nia esperiénsia, durante problema sosiál joven sira-nian. Ita haree kona-ba problema sosiál joven nian tuir ita hatene, ou tuir ita-nia observasaun durante ne'e mak hanesan saida de'it? Primeiru, ha'u hakarak halo ligasaun mós ho ita-nia tópiku ida ohin. Hanesan ita hatene katak uma, ida-ne'e sai hanesan mundu ba iha labarik no mós juventude sira. Katak wainhira sira hatene fora de sira-nia uma, uma mak sai hanesan buat ne'ebé mak sira hatene uluk. Entaun, ida-ne'e katak uma ne'e iha família, iha inan-aman. Entaun, inan-aman mak tenke ser sai duni hanesan ema ne'ebé maka bele hodi sira-nia oan sira para atu bele bá oin. Kuandu wainhira iha uma laran ida maka ladún iha suporta másimu husi família, husi inan-aman sira, entaun ida-ne'e bele hodi labarik sira ou joven sira-ne'e para atu bele halo buat ruma ne'ebé maka ladún di'ak. Se ko'alia kona-ba problema juventude nian, ha'u hanoin katak se ita ko'alia kona problema juventude ho labarik sira-ne'e kompleksidade barbarak loos. Maibé kauza husi ne'e sempre mai husi sosiedade, no mós mai husi komunidade sira. Tanba iha frakeza barak, liuliu wainhira uma-kain ida, oinsá nia atu bele atende didi'ak ba iha nesesidade oan sira-nian. Ou oinsá interasaun, komunikasaun uma laran rasik, ida-ne'e mós bele iha impaktu boot ba iha labarik no mós joven sira rasik. Ne'e mak ha'u sempre hatete katak uma ne'e mak tenke ser sai hanesan mahon ida ne'ebé di'ak ba iha oan sira para sira atu aprende didi'ak sira-nia mentalidade iha ne'ebá, atu nune'e sira sai ba liur, aban-bainrua kuandu sira iha tranzisaun ida, sai adultu sira, sei bele sai adultu sira ne'ebé maka di'ak tuir ita hotu-hotu nia hakarak, ita hotu-hotu nia hanoin. Oke. Tuir ita-boot sira-nia esperiénsia, liuliu mana ne'ebé servisu iha Pralet, hanesan konselleiru ba iha Pralet. Ita-nia esperiénsia ba iha problema joven sira. To'o iha pontu ida ne'ebé mak joven sira katak la iha ona dalan seluk, hakotu vida ne'e mak dalan ne'ebé mak di'ak liu ba sira. Tuir ita-boot nia esperiénsia, to'o iha pontu ida ne'ebé mak sira bele to'o desizaun ida hanesan ohin ha'u hatete ona. Iha pontu ida ne'ebé mak baibain ha'u hasoru, wainhira la hetan ona suporta husi família. Entaun, dala barak joven balu ne'ebé hasoru problema, tanba hetan mensajen ne'ebé maioria negativu. Entaun, dala ruma joven balu ne'ebé labele ultrapasa duni ba iha nia problema. Joven balu, depois de nia rona mensajen negativu, nia transmite fila fali mensajen hirak ne'ebé nia rona ba pozitivu mós. Entaun, fila fali ba iha personalidade ida. Entaun, baibain ne'ebé ha'u hasoru, pontu ikus liu mak la iha suporta husi família. Wainhira la hetan suporta ona husi família, nia sente nia an mesak liu, no la iha ema ida ne'ebé suporta liu nia, ikus mai nia foti dalan hakotu vida. Oke. Ha'u hanoin katak ida-ne'e la'ós, ha'u hanoin karik ouvintes no telespetadores sira mós rona ona múzika balu ne'ebé mak ema balu labele hatete, ou hatete sai nia problema, balu liuhusi múzika, balu iha poezia. Ha'u hanoin katak iha joven ida ne'ebé mak neste momento iha ita-nia leet, ha'u hanoin katak ouvintes no telespetadores balu hatene ona, maibé iha múzika ne'ebé ho títulu Imelda. Ha'u hanoin ita-boot bele esplika uitoan kona-ba múzika nia letra, tanba saida maka ita-boot hakerek, nia motivasaun ne'e saida, atu nune'e ouvintes no telespetadores ne'ebé rona ona, i nia bele komprende katak múzika ne'e mai ne'e tanba ida-ne'e. Di'ak, múzika Imelda ne'e, ne'e istória husi ha'u-nia kolega rasik, no iha momentu nia konta ne'e mós nia sente hanesan ha'u ne'e besik liu ona nia, ou nia sente hanesan nia bele para atu bele konta mai ha'u no nia seguru para bele konta mai ha'u. Katak ha'u bele salva ninia emosaun. Entaun, iha múzika ne'e, ami tuur hamutuk, no ami koko sharing ba malu. Entaun kolega ne'e mós konta ninia istória moris. Entaun iha ne'ebá, ami, ha'u la iha planu atu halo múzika, maibé to'o iha tempu ida ha'u hanoin dehan se ha'u bele ajuda nia hamahan todan iha ninia kabaas liuhusi sharing ou konta nia istória. Se ha'u bele kontribui uitoan-uitoan liuhusi ne'e, entaun ha'u koko took halo. Ha'u halo tiha múzika, múzika kada letra sira iha ha'u-nia múzika ne'e mak ne'e reprezenta hotu ninia emosaun sira-ne'e, reprezenta ninia istória, nia istória balun foti balun, maibé balun ha'u taka uza tékniku múzika nia naran metáfora ne'e, hodi atu halo komparasaun de'it. Entaun, se buat sira hanesan ne'e mak ha'u sente dehan ha'u bele kontribui para hodi halo kmaan ninia todan ne'e, ha'u sente ha'u bele ajuda. Oke. Oke. Maibé se ita ko'alia kona-ba, ita la presiza temi nia naran, ha'u hanoin katak tanba ne'e sensitivu uitoan. Maibé konteúdu husi nia série ne'e, nia problema ne'e saida? Ita bele esplika kona-ba ida-ne'e? Di'ak, nia naran, iha múzika nia títulu ne'e, nia naran Imelda, mas nia naran ne'e, ida-ne'e ha'u taka de'it, ha'u troka tiha nia naran. Ha'u mós koko para atu subar nia identidade husi ne'e. Tanba ida-ne'e kazu sensitivu uitoan. Sin. Entaun, ninia problema ne'e kauza husi nia inan-aman nia hahalok. Entaun, iha ne'ebá nia konta dehan nia wainhira nia sei ki'ikoan, nia komesa nota ona katak nia aman ne'e la hadomi nia inan. Nia iha tinan 7 de'it, deskulpa, iha tinan 7, nia komesa haree ona katak nia aman ne'e hadomi fali feto seluk. No nia haree liuhusi asaun sira nia aman halo ne'e. Asaun, ita-boot sira bele komprende. Entaun liuhusi ne'e nia Nia sei tinan hitu, entaun ida-ne'e sai hanesan pergunta ida ba nia tanba dala ruma nia bele nonton, nia bele haree televizaun sira, nia hatene katak ema pasangan ne'e só inan ho aman, maibé ha'u-nia aman hamriik fali ho ema seluk. Entaun ida-ne'e perguntas boot ida mai ha'u. Entaun nia sei konfuzaun iha ne'e. Entaun ida-ne'e hanesan buat ne'ebé nia haree loroloron, no nia konfuzaun nafatin. Maibé to'o wainhira nia komesa iha ona 13 ou 14 anos hanesan ne'e, nia rona langsung. Nia rona diretamente husi nia aman, maibé nia rona fali husi, hanesan iha múzika laran iha nia letra ha'u hakerek dehan, nia rona husi kuartu sorin. Nia aman hasai liafuan ba nia inan dehan, oh, ó hanoin dehan ó-nia oan sira-ne'e moris mai tanba ita rua hadomi malu. Mas afinál ó-nia oan sira-ne'e moris mai ne'e tanba ha'u-nia gostu minutu de'it ha'u koko atu hasai mak labarik sira-ne'e moris mai. Entaun ne'e hanesan pankada boot ida ba nia. Entaun nia komesa sente ona katak ninia moris ida, ninia prezensa iha mundu ne'e la iha razaun ida mak atu halo nia prezensa mai mundu. Entaun se nia moris mak la iha razaun ona, tanba sá mak nia bele moris? Entaun iha ne'ebá ne'e mak ha'u koko deskreve husi emosaun sira ne'ebé nia, tanba nia konta diretamente mai ha'u. Entaun iha emosaun balun ne'ebé nia labele deskreve. Entaun kompara ho ha'u, ha'u espertu uitoan atu forma liafuan iha arte múzika nian. Tanba ne'e mak ha'u koko halo ba múzika. Oke. Katak ne'e esperiénsia ida husi esperiénsia lubuk ida ne'ebé mak ita labele absorve hotu ka ita bele lori hotu. Maibé hanesan fila fali ba maun, ita-boot hanesan ne'e mak expert iha área kona-ba direitu ba joven no mós labarik sira. Kazu hanesan ne'e, i se karik kazu balun ne'ebé mak ita rasik hasoru, mezmu hanesan ou la hanesan, hanesan ne'e? Sin, iha barak, ne'e mak ha'u hakarak hatete katak uma-kain, uma ne'e sai hanesan uma, wainhira kuandu ita hatete uma, ida-ne'e la'ós infraestrutura, la'ós building, maibé ema sira iha laran ne'e. Kuandu wainhira ema sira iha laran ne'e, mak liuliu inan-aman, mak sira ladún iha komunikasaun di'ak. Entaun ida-ne'e iha efeita ba iha sira-nia oan sira. Tanba ita haree, ha'u la'ós hatete de'it kontestu Timor nian, maibé iha mós, liuliu iha Ázia, maneira de komunikasaun husi inan-aman ba iha oan sira-ne'e dala ruma la apropriadu. Hanesan dala ruma sira bolu sira-nia oan sira-ne'e ho liafuan ne'ebé maka la di'ak, hanesan asu, buat hirak-ne'e. Ida-ne'e dala ruma ita hanoin dehan buat ne'e di'ak, maibé ida-ne'e iha efeita ba iha labarik sira rasik. Labarik sira, joven ho labarik sira sente dehan tanba sá mak ita-nia inan-aman bele bolu fali ho liafuan hanesan ne'e. Entaun ida-ne'e, sira kapta ida-ne'e, saida mak ita kuda ba iha sira, aban-bainrua sira mós sei halo nafatin. Entaun korrente ida be ne'e, liuliu iha ita-nia maneira ko'alia ne'e, liafuan sira be la di'ak ne'e sempre hodi nafatin to'o aban-bainrua. To'o labarik ne'e boot, nia hahú nia família, entaun ida-ne'e kontinua, kontinuasaun nafatin. Ne'e mak komunikasaun ne'e importante. Importante para, por ezemplu, tanba iha wainhira kuandu iha família, iha sosiedade sira sempre iha konflitu, loos ka lae? Maibé koko nusá para ita tau interese di'ak, joven ou labarik sira-ne'e hanesan primeiru. Karik imi rua iha diverjénsia ruma, iha diferensa hanoin, diferensa opiniaun, ou karik iha problema barak iha uma-kain, ou iha sosiedade, entaun problema ne'e iha fatin para ita atu rezolve, para atu ko'alia. La presiza ko'alia iha oan sira-nia oin, labarik sira-nia oin, tanba dala ruma ita hatete, ita haree katak sira labarik sira la hatene buat ida, maibé labarik sira kapta hela, sira mak ita ko'alia. Entaun ida-ne'e, wainhira kuandu sira bá fali sira-nia viziñu, bá fali sira-nia sosiedade, sira bele ko'alia fali ida-ne'e. Ita liga mós ohin, saida mak ohin kolega alin Kevin hatete, ida-ne'e liuliu komunikasaun. Tanba sira rua la iha tiha diferensa. Entaun, sira ko'alia buat hirak-ne'e, sira la haree didi'ak, entaun to'o ikus sira-nia oan mós bele rona, labarik sira rona, entaun sira bele ona mós be kria, bolu hanesan mental disorder ou gangguan mentál. Ne'e, kuandu wainhira ne'e mosu ona, bele mós hamosu depresaun ba iha labarik ne'e rasik. Oke. Ha'u hanoin relasiona ida-ne'e, PRADET rasik fó asisténsia ba ema na'in hira to'o agora no husi etária ida-ne'ebé? Ami-nia asisténsia, ami fó jerál, no agora daudaun PRADET la haree liu ba iha parte ida ne'ebé mak permanente, maibé ami la taka dalan mós ba iha problema seluk mós. Entaun, tuir ha'u-nia esperiénsia rasik, ne'ebé mak ha'u karik ha'u bele liga mós ba iha alin nia istória foin daudaun. Maioria ema ne'ebé hanoin atu hakotu nia vida, maioria ema ne'ebé ho kondisaun depresaun. Entaun, dala barak labarik sira, ka maioria joven sira, sira la komprende kona-ba oinsá maneja sira-nia emosaun rasik. Wainhira família ida hasoru problema, fila fali ba hanesan maun ohin halo esplikasaun ona, termus de komunikasaun ne'e mak ita haree modelu ladún di'ak. Entaun, Iha ne'ebá hamosu ona konfuzaun ba labarik ida nia hanoin. Tanbasá ida-ne'e akontese. Mas ha'u haree realidade, ha'u-nia kolega sira, ha'u-nia belun sira, ne'ebé sira-nia moris ne'e harmoniza tebes. Ha'u hakarak share mós ha'u-nia esperiénsia balu, ke atu hanesan mós alin nia istória ida ohin. Katak ha'u pernah akompaña mós kliente ida, ida ne'ebé ikus mai nia foti desizaun oho duni nia an. Hakotu nia vida. Entaun, nia problema ne'e boot tebes. Oke. Ha'u iha kliente ida ne'ebé mak ita-boot akompaña, ikus mai nia rasik, oh, hakotu duni nia. Hakotu nia vida. Ya, ita sei kontinua kona-ba ida-ne'e, ba ita-nia ouvintes no telespetadores, maibé ita pauza uitoan. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, keta dook an husi programa ida-ne'e, ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigadu, ouvintes no telespetadores, sei nafatin iha programa Dadeer Kmanek. Ita kontinua ita-nia dada li'ur ohin, mana atu ko'alia kona-ba esperiénsia ne'ebé mana akompaña ona, mana nia kliente na'in ida. Sin. Iha ha'u-nia kliente ida ne'ebé mak istória atu hanesan mós alin ohin sharing kona-ba nia belun di'ak ida. Entaun, iha ne'ebá wainhira ami hasoru malu ba iha faze primeiru, nia mai ho kondisaun ne'ebé araska tebes, tanba agora daudaun nia sente nia an mesak loos, no nia izola nia an husi komunidade hotu. Wainhira nia mai to'o iha ha'u-nia fatin, ha'u labele halo buat ida. Iha momentu ida primeiru nia mai nia só bele tanis no tanis no tanis de'it. Entaun, wainhira ha'u hanesan ema konselleira, ha'u labele iha momentu ne'ebá, wainhira nia tanis, ha'u labele hamosu perguntas. Entaun, ha'u oferese fatin ida ne'ebé mak asegura duni ba iha nia kondisaun agora daudaun. No ha'u mós ko'alia kona-ba ami-nia regras ne'ebé mak iha ami-nia edifísiu rasik. Em termos de konfidensialidade, ha'u ne'ebé rona ita-boot nia problema, ha'u sei rai ita-boot nia problema ho di'ak, ha'u sei la hatete sai ba ema seluk no halo ita-boot nia istória hanesan agora daudaun. No antes, ami mós iha karta ida karik ita-boot nia problema ne'e mak derrepente iha mudansa ne'ebé di'ak loos, ha'u bele sharing ka lae, nia rasik aseita dehan katak ha'u bele sharing. No agora daudaun nia mate ona. Entaun iha faze primeiru ne'ebé ami hasoru malu. Ya, agora daudaun kliente ne'ebé mak ita-boot akompaña mate tiha ona, hakotu vida. Nia mak hakotu? Sin, nia vida rasik. Wainhira nia mai primeiru ho kondisaun tanis loos, ha'u só fó fatin. I ha'u entrega bee ida, tisu ida ba nia iha momentu ne'ebá. I depois ha'u bá tiha. Ha'u tama fila fali mai, nafatin ha'u kontinua haree nia tanis beibeik. Entaun ha'u loke múzika ruma ne'ebé mak bele ko'alia buat ruma ne'ebé mak bele haforsa liután nia. Entaun iha momentu ne'ebá ami la konsege ko'alia. Ba iha segundu faze, depois de nia mai, tanba nia hatene katak ha'u simu ho maneira ne'ebé di'ak, no ha'u prontu atu rona nia problema. Entaun iha ne'ebá foin iha konektasaun. Katak nia prontu ona atu ko'alia nia problema ne'ebé mak agora daudaun nia sente. Ne'ebé hanesan joven ida ho idade 24 anos. Nia mós joven ida ne'ebé ransu tebes, iha bairru ne'e ema hotu koñese. Entaun, wainhira nia hatete nia problema, nia husu fali perguntas ba ha'u. Mana, será que mane bele tanis? Ha'u dehan sin, klaru. Tanbasá labele? Se liga ba iha ita-nia kontestu Timor, dala barak mane lakohi tanis wainhira sira hasoru problema. Maibé ha'u kontente tebes, wainhira ita husu perguntas ne'e mai ha'u. Ita tanis à vontade, tanbasá ita labele tanis? Mana, deskulpa, karik momentu ha'u mai ha'u tanis de'it, ha'u labele sharing ha'u-nia problema. Halo mana mós tuur ho tempu ne'ebé naruk liu hodi hein de'it ha'u-nia problema ne'ebé ha'u hato'o ba. Entaun ha'u hatete dehan, ha'u hanesan ema konselór, ha'u hatene ona saida mak kliente sente. No se karik ha'u iha ita-boot nia fatin, ha'u mós bele sente buat ne'ebé hanesan ho ita-boot agora daudaun sente. Entaun nia komesa ko'alia. Ha'u esplika mós termus konfidensialidade ba nia. No ha'u fó karta konsentimentu ida ba nia, nia asina. Iha ne'ebá nia konta hotu kedas. Hahú husi nia inan-aman problema, i depois ikus mai nia inan halo buat ruma ne'ebé mak nia la simu tiha kedas iha nia vida moris. Oke, entaun se kazu hanesan ne'e, ha'u hanoin katak ida-ne'e tanba sensitivu. Sin. Será que kazu ne'ebé maka afeta ba nia oan to'o hakotu nia an, i kazu ne'ebé inan-aman komete ne'e, ita presiza hatete ba ita-nia ouvintes no telespetadores, ou ida-ne'e sensitivu? Ida-ne'e la presiza, ida-ne'e la presiza, tanba ida-ne'e konfidensialidade tebes. Maibé, wainhira fila fali ba inan-aman sira, wainhira ita nota katak ita-nia oan ho atitude ne'ebé diferensia, favór buat ida, halo komunikasaun ho sira, husu ba sira agora daudaun ita sente saida, no saida mak ita bele ajuda ba sira. Entaun, wainhira labarik ida, wainhira sira hasoru problema, sira difikulta tebes atu foti desizaun. No sira la hatene oinsá atu rezolve primeiru. Wainhira nia mai ha'u-nia fatin, nia tanis para mate maun. Oke. Entaun, ha'u sente ne'e problema boot tebes todan halimar. Entaun, nia komesa ko'alia kona-ba komunidade ida nia hanoin ne'ebé negativu. Oke. Nakonu liu hanoin ne'ebé negativu. Loron tiha, kalan tiha, fó presaun beibeik ba nia. Ho liafuan ida ke ó la di'ak, ó-nia inan-aman la di'ak, ó moris iha família ne'ebé ladún suporta, ó moris iha família ne'ebé fahe malu, buat sira-ne'e hotu. Entaun, liafuan ida presaun ne'ebé maka'as tebes husi komunidade. Entaun, prejudika labarik ida nia hanoin. Oke. Wainhira nia bá iha ha'u-nia fatin, ha'u koko atu fó hanoin fila fali pozitivu ba nia. Graças a Deus, nia komesa hanoin fila fali buat ne'ebé pozitivu atu suporta nia an. Maibé tempu ba tempu ita hatene ona kontestu Timor. Problema sei la hotu wainhira ema ruma tenke halo asaun hasoru ema seluk. Oke. Entaun wainhira labarik ne'e rona no rona beibeik, ha'u sente nia mós kole. Sin. Ya. Nia mós sente dehan katak etapa ida hasoru problema ne'e todan liu ona. Ha'u labele rezolve ona. Ya, ikus mai, nia tenta soe mensajen oan ida ba ha'u. Maibé kalan ne'e kedas ha'u telefone driver atu mai foti ha'u hodi ami bá nia fatin. Maibé nia telefone taka tiha, ha'u labele telefone nia, ha'u labele komunika nia. Maibé ha'u koko atu telefone família, telefone sira-ne'e mate hotu, ha'u la hatene tanbasá. Wainhira depois de ha'u tuur tiha nia uma oin no hein de'it nia, atu nia sai mai, para ami bele ko'alia. Iha momentu ne'ebá ne'e ha'u haree ba, komesa ai-fuan husi nia kuartu laran mate ona. Entaun, iha ha'u-nia fuan mós sente ladún di'ak tanba ami rua hasoru malu la'ós primeira vez ba segunda vez, maibé beibeik, beibeik. No ha'u sente dehan katak ha'u sai ona belun di'ak ba nia, no nia fiar tebes ha'u hanesan inan ida mós. Entaun, ha'u hateke no ha'u fó kode ba iha janela, para atu nune'e nia bele sai mai. Mas lae. Ikus mai, iha loron dadeer, ha'u rona dehan nia hakotu nia vida. Wah. Ha'u sente triste la halimar. I ha'u konsege fahe informasaun mós ba joven sira iha ami-nia bairru, katak liafuan ne'e prejudika tebes ema ida nia moris. Yes. Negativu. Oke, husi ita-boot nia esperiénsia, ha'u hanoin katak ida-ne'e, tanba ita-boot ho nia ne'e, emosaun ne'e susar atu haluha, sin, tanba ho joven ida hanesan ne'e. Husi ita-boot nia esplikasaun atu dehan katak komunikasaun iha família, liafuan ne'ebé ita atu sai ita tenke sukat, ita sukat sosiedade, ida-ne'e ne'e importante tebes. Sin, sin. Maibé molok ba ita-boot hanesan, antes depois ita ba maun. Ya. Ita-boot hanesan ne'ebé mak haree kona-ba joven no mós labarik sira. Ita haree joven sira agora, ita-nia nasaun doben Timor, ita-boot haree iha Dili. Iha joven barak ne'ebé mak hakarak koko, buat ne'ebé mak foun. Maibé nia konsekuénsia ne'e, balu sira hatene ona, balu sira hatene. Tuir ita-nia esperiénsia, saida mak joven sira tenke tau atensaun, wainhira atu koko buat foun, ou atu ransu, ou atu fahe sira esperiénsia ne'ebé maka sira hetan. Sin, oke. Primeiru ha'u hakarak hatete katak, se ita haree ba estájiu joven nian, kuandu wainhira sira tama iha idade ida bolu hanesan puber pertama, primeiru ne'e. Ida-ne'e iha diferensa ba sira-nia an, iha diferensa ba sira-nia an, sira hakarak hatene buat hotu-hotu, sira hakarak koko buat hotu-hotu. Ida-ne'e la'ós buat ne'ebé sala, tanba ida-ne'e kuaze akontese ba joven hotu-hotu, tantu ke feto ke mane. Liuliu wainhira kuandu iha mudansa mós ba iha joven sira-nia fíziku rasik. I kuandu wainhira mak ladún iha suporta maka'as, entaun ida-ne'e bele misleading, sira ba iha buat ne'ebé mak ladún di'ak. Ou karik bele hamosu mós perguntas boot ba sira-nia an rasik. Se ko'alia kona-ba iha sira mak ita bele halo, joven sira bele halo. Ha'u hanoin katak primeiru, presiza iha suporta ne'ebé maka'as. Wainhira kuandu ha'u dehan suporta maka'as ne'e, mai husi família rasik, inan-aman, mezmu ke iha kauzas barak katak, iha problema barak katak inan-aman sira iha separasaun. Sin. Maibé inan-aman sira tenke ser komitmentu nafatin katak atu tau oan ida iha família ne'e, ida-ne'e responsabilidade sira na'in-rua nian. Wainhira kan ha'u dehan responsabilidade ne'e, la'ós responsabilidade para atu bele fó han sira, haree sira-nia fíziku de'it, maibé la'ós para atu eduka sira ba iha eskola, maibé haree mós ba iha sira-nia saúde mentál. Liuliu iha oinsá be, ohin ita ko'alia beibeik katak komunikasaun sai hanesan parte ne'ebé importante ba iha joven sira. Parte segundu mak haree ba iha oinsá kontribuisaun sosiedade sira-nian. Oinsá kontribuisaun sosiedade sira-nian para atu bele iha mós responsabilidade ba joven sira. Tanba dala ruma hanesan ohin kauza be, buat problema ne'ebé mosu ne'e tanba iha mós sosiedade sira ita-nia komunidade, viziñu, sempre iha tendénsia ida, kuandu wainhira iha inan-aman hanesan ne'e, sira mós menghakimi. Labarik la sala buat ida, ida-ne'e la'ós nia kulpa, maibé ida-ne'e kulpa husi ema seluk nian. Entaun sira mak tenke ser auditór. Ida-ne'e bele hamosu mós presaun ba iha joven ne'e rasik, bele hamosu mós iha depresaun ba iha nia. Depois, ita haree liu ba iha nivel boot nian, support system, sistema suporta, fasilidade iha komunidade ne'e tenke ser iha. Liuliu ida-ne'e ita ko'alia kona-ba responsabilidade governu nian, para atu kria atividade barak-barak iha komunidade sira, para atu nune'e joven sira-ne'e iha opsaun. Se karik iha família mak iha problema, sira atu halai ba ne'ebé. Iha opsaun ba sira, para sira ne'e tenke ser be iha atividades barak, para atu nune'e sira bele iha fokus ba iha atividade sira-ne'e. Mak se la iha, entaun sira mai iha uma, ne'ebé mak sai hanesan mundu sira-nian, entaun problema barak tan, entaun ida-ne'e hamosu presaun barak ba iha joven ne'e, i ikusliu bele hamosu mós hanesan depresaun ba iha nia. Kuandu wainhira la iha ona sistema suporta ba iha nia, entaun nia bele foti desizaun ida ne'ebé mak ita hotu lakohi para atu akontese. Oke. Oinsá ho ita-boot, tanba iha ona kazu ida ne'ebé konta ba ita-boot, no ita-boot hakerek. Apenas kazu ida ne'e ka iha kazu sira seluk ne'ebé mak ita-boot rona, ou sira fira ita-boot, sira hakarak konta sira ita-boot nia istória, maibé ita-boot seidauk hakerek ba múzika ou poezia ruma? Ada, kazu sira ha'u hakerek ha'u-nia múzika ne'e, kazu barak loos, se ita-boot sira koko atu cek ha'u-nia YouTube channel, iha ne'ebá múzika kuaze 10 hanesan ne'e. No, ida-ne'e sempre mai husi esperiénsia. Iha kuaze neen hanesan ne'e mai husi esperiénsia depresaun nian. Entaun, iha ne'ebá iha ha'u foti problema boot sira ne'ebé mais ou menus reprezenta ema barak ninian. Ida-ne'e mós dala ruma sai hanesan prinsípiu báziku husi múzika ninian. Entaun, iha ne'ebá iha kazu ha'u konta istória kona-ba isin-rua sedu, oinsá sira-nia mentál, wainhira hasoru situasaun hanesan ne'e. Entaun, iha mós, iha aman ida ne'ebé abandona nia família, ne'ebá nia ho títulu 30 Minutu. Oinsá nia arrepende, wainhira nia iha momentu ikus ida, nia atu mate ona. Entaun, iha mós ko'alia kona-ba kolega ne'ebé mate tiha ona, tanba dala ruma depresaun ne'ebé mai, ema ne'ebé mate tiha ona, ne'ebé ninia kolega ida durante nia hamutuk ho nia iha nia moris mós, dala ruma bele sai todan ba nia. No iha mós, iha múzika ida nia títulu Fanu Ha'u Husi Mehi, iha ne'e reprezenta husi istória alin feto ida ninian, ne'ebé ida-ne'e ha'u sente sensitivu uitoan, maibé ha'u bele fó liu de'it, nia hetan isin-rua ou konsege fó hetan oan rua husi ninia padrastu. Entaun, iha ne'ebá, nia koko kontaktu ha'u, nia konta ninia istória. Ida-ne'e mós importante ha'u atu ko'alia ne'e. Nia koko kontaktu ha'u, wainhira nia kontaktu ha'u, nia kria ninia Facebook, maibé falsu. Oke, anónimu. Entaun, nia hakarak subar nia identidade. No, nia husu ha'u-nia númeru, nia dehan maun, ajuda lai, ha'u presiza ema atu rona. Entaun, ne'ebá, ha'u dehan di'ak, se alin presiza, entaun ha'u bele fó ha'u-nia númeru telefone para hodi liuhusi WhatsApp de'it. Oke. Entaun, fó ha'u-nia númeru telefone, nia langsung video call mai ha'u, nia hamate hotu ahi, nia taka masker, hodi ha'u labele hatene nia oin. Oke. Entaun, nia koko ko'alia mai ha'u. No istória ne'ebé nia konta mai ha'u, iha ne'ebá, iha múzika ne'ebá, nia letra ne'e kompletu. Ha'u deskreve nia istória ne'e kompletu ne'ebá. Oke. No istória ne'ebé nia konta mai ha'u ne'e, ha'u rasik, ha'u mós joven hela, ha'u ladún espertu iha oinsá para atu rezolve problemas ne'e. Oke. Entaun ha'u rona de'it. Ha'u rona de'it, no nia, ha'u la hatene katak husi istória ne'ebé nia fó mai ha'u, nia iha esperansa para ha'u atu rezolve ninia problema. Entaun, ha'u nonook de'it, ha'u labele ko'alia buat ida. Entaun, iha ha'u-nia múzika ne'e rasik ha'u hatete dehan ha'u nonook. No nia rasik ko'alia mai ha'u dehan, entaun, maun, durante ko'alia múzika sira-ne'e, maun, doko rai de'it. Maun la hatene oinsá para atu rezolve problema. Entaun, ne'e ha'u hakarak klarifika katak ha'u só bele ajuda liuhusi kontribuisaun ida ne'ebé ha'u fó ne'e mak, ha'u fahe informasaun de'it. Se ida-ne'e mak bele ajuda ita-boot sira bele fó, maibé ha'u mós lakohi hakat sala. Ha'u lakohi foti pasu ne'ebé sala. Se ha'u, iha ne'ebá ne'e, ha'u dilema uitoan. Tanba ha'u nonook mós, ida-ne'e mós estraga tiha nia, ou. Hanesan bahasa karik dehan menyakiti tiha nia perasaan. Agora ha'u ta'uk liután, se kuandu ha'u fó liafuan ne'ebé sala, entaun ida-ne'e bele impaktu ou risku ne'ebé boot liután. Entaun ida-ne'e ha'u lakohi. Ne'e konsolasaun husi ema seluk ne'ebé maka rona ita. Ne'e mós ita tenke fó atensaun, se lae bele estraga. Oke. Konsolasaun saida mak ita-boot sira atu enkoraja ita-nia joven sira hodi bele ultrapasa sira-nia problema? Baibain, em jerál, buat ne'ebé mak bele suporta sira iha momentu ne'ebá, ita-nia maneira ne'ebé simu sira ho primeira. I depois kria koneksaun entre sira ho ita. I labele haluha mós hatete ba sira katak problema hanesan ita hasoru, la'ós ita mesak mak hasoru. Maibé ema barak tebes iha mundu ida-ne'e hasoru problema ne'ebé diferensia problema. Entaun, ita la mesak, iha ha'u, iha ha'u-nia kolega seluk, no ema barak ne'ebé hanoin atu suporta mós ita. Favór boot ida, se kuandu ita sente dehan katak todan tebes, no la prontu atu rezolve, fó fiar mai ami, ita hamutuk fó liman ba malu atu bele rezolve ita-nia problema. Signifika katak ita la mesak. Ita iha ema seluk ne'ebé fó hanoin ba ita no prontu atu ajuda ita ba situasaun saida de'it. Oke. Entaun, ha'u hanoin katak kazu hanesan ne'e, la'ós kazu ne'ebé maka foun, maibé ha'u hanoin katak ne'e akontese iha komunidade, iha família. Iha ema balu iha esperiénsia dala ida, nia konta nia istória, depois ema konta fila fali. Nia ha'u la konfia ba ema hotu-hotu atu konta saida mak nia sente. Hanesan ita-boot nia esperiénsia akompaña joven sira ou ema ne'ebé iha problema. Konsolasaun saida mak ita atu bele fó nafatin ba sira, mezmu konta ba ema ida no ema hale'ar informasaun ne'e, i nia labele iha konfiansa atu bele. Saida mak ita bele enkoraja tan sira? Sin. Ha'u primeiru ha'u hatete ba sira dehan katak sira ho ha'u diferensia. Ha'u profisionál iha área ida-ne'e. No ha'u fiar katak buat ne'ebé ita hatete mai ha'u, la presiza ema seluk mak hatene. Importante ita hatete mai ha'u, no ha'u hatene katak ida-ne'e konfidensiál tebes. Se kuandu ita-boot ho idade ne'ebé 15 anos ba leten ona, no iha família balu ne'ebé hakarak hatene kona-ba ita-nia problema, ha'u hanoin ha'u la presiza, ha'u presiza aseitasaun husi ita-boot, molok ha'u hatete ba sira. Entaun, ita presiza hatene dehan katak konversa baibain i parte akonsolamentu iha diferensia. Konversa baibain ema hotu bele halo, mas akonsolamentu fila fali ba ema ida ne'ebé mak profisionál duni iha área ida-ne'e. Entaun ha'u ho sira diferensia tebes. Fiar ba katak ita-nia problema, ema seluk sei la hatene. Ha'u prontu atu rona saida de'it mak ita ko'alia. No buat ida ne'ebé importante atu kliente rasik fó fiar katak ita hanesan konselór ne'ebé profisionál, mak wainhira ita rona tiha nia problema, ita presiza halo fila fali paraphrasing ida, atu nune'e sira hatene katak, ohin ne'e mana ne'e rona loos duni, mana ne'e fó atensaun duni, i mana fó nia tempu duni atu rona saida mak ha'u ko'alia. Ida-ne'e importante tebes. Atu nune'e iha ona be konfiansa entre kliente no ita. Tanba ita haree ba sosiedade em jerál, bele dehan kultura, mas ita ne'e buat ida kultura atu rona ne'e, ita dehan katak liuliu joven sira ne'e menus uitoan, ita só ko'alia. Maibé ita espera katak husi dala ida ne'e, bele tulun ita-nia ouvintes no telespetadores sira. Ita hakarak kontinua tan kestaun tempu. Ha'u-nia badak de'it, iha mensajen badak de'it ba joven sira. Husi ita-boot na'in-tolu, ida ha'u husi maun. Mensajen badak ba ita-nia maluk joven sira. Ha'u-nia mensajen badak de'it katak ko'alia sai. Ko'alia sai, joven sira presiza para atu ko'alia. Kuandu ko'alia imi-nia problema, la presiza para atu moe. Bele ko'alia ba imi-nia aman, bele ko'alia ba imi-nia kolega. I kuandu wainhira imi presiza suporta ne'ebé maka tékniku, liuliu husi hanesan konselleiru sira, imi hatene atu bá iha ne'ebé. Oke. Ha'u-nia mensajen, ha'u hakarak hato'o de'it dehan. Iha objetivu husi múzika, objetivu balun husi múzika sira ne'ebé ha'u halo. Dala ruma ema barak hanoin dehan ha'u-nia objetivu loloos ha'u kria múzika hanesan Imelda ne'e, ha'u kria ba labarik-feto ida Imelda ne'e. Maibé buat ida ne'ebé ha'u hakarak loloos mak ema sira hale'u Imelda ne'e. Sira ne'e mak tenke komprende múzika ne'e loloos. Oke. Enkuantu ba ha'u rasik tanba iha loron aban, loron saúde mentál ba ema hotu. Entaun, la haluha mós atu hatete ba joven sira katak, wainhira ita-boot sira hetan problema, favór boot ida, labele nonook. Se wainhira ita la fiar ema seluk ne'ebé hela iha ita-nia sorin, hanesan ita-nia inan, ita-nia aman, ita-nia biin-alin sira, karik amigu ou amiga ne'ebé besik liu ho ita, favór boot ida kontaktu PRADET. Ami PRADET prontu atu ajuda ita-boot nia problema. Oke, di'ak. Ya. Obrigadu barak ba mana Rika, maun Kevin, no mós maun Kiko, ba ita-boot na'in-tolu nia disponibilidade iha programa Dadeer Kmanek, ba esperiénsia ne'ebé mak ita-boot sira fahe ona, espera katak bele tulun joven sira, komunidade em geral, i dala ida tan obrigadu barak, i ami hakarak hato'o susesu ba ita-boot sira. Obrigadu. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ida-ne'e mak dala ida badak hamutuk ba nakan na'in-tolu, i ami espera katak husi dala ida ne'e bele tulun ita-boot sira, maibé pontu importante mak ne'e, kuandu ita iha buat ruma tenke konta sai, ko'alia sai, ko'alia sai ba ema ne'ebé ita bele fiar, ne'ebé mak bele tau ita-nia segredu, no nia sei la halekar tan ba ema seluk. Iha kazu ida bele akontese, katak ema bele halekar, maibé la'ós ema hotu-hotu bele halo ida-ne'e. Tanba ne'e, iha autokonfiansa nafatin, atu hatete sai saida mak ita hetan, atu nune'e bele hamenus hakmaan ita buat ne'ebé mak ita hasoru. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita akompaña reportajen ida ne'ebé ami sei oferese ba ita-boot sira. Tuirmai ita akompaña hamutuk. PRADET realiza programa saúde relevánsia ho naran Dalan Ninin, hodi ajuda maluk vulneravel sira. Programa ne'e ho objetivu atu halo kontaktu direta ho maluk sira ne'ebé sofre moras mentál, la iha uma no toba iha dalan ninin, no mós apoiu espesiál husi parte saúde no apoiu sosiál husi komunidade. Ekipa sira husi PRADET hala'o atividade dalan ninin hahú husi loron segunda to'o iha sesta, sira oferese asisténsia sosiál bázika, halo kuidadu pesoál, tulun moras sira atu hetan asisténsia saúde no kontaktu sira-nia família bainhira presiza. Asisténsia ne'ebé mak servidór sira oferese ne'e atu oinsá bele ajuda defisiénsia mentál sira hodi bele hetan tratamentu ne'ebé mak di'ak. Naran Crispin da Cunha, servisu iha NGO PRADET, liuliu ba programa Dalan Ninin nian. Husi programa Dalan Ninin, ami haree liu ba ita-nia belun sira ne'ebé abandona hela husi família, no hela de'it iha dalan. Entaun, husi programa Dalan Ninin atu haree belun sira ne'ebé hela dalan ninin, depois ita fó hahán, la'ós fó de'it hahán, maibé hahán hanesan mekanizmu ida atu nune'e ita gaña kolega família di'ak ho sira, atu nune'e ita lori sira ba atu halo tratamentu wainhira ita halo belun di'ak ho sira iha momentu ne'e. Husi hahán ne'ebé ami fó fornese loroloron ne'e hanesan mekanizmu ida, dalan ida para atu ita hela hetan gaña konfiansa husi sira, atu nune'e ita bele hetan sira-nia kronolojia loloos ne'e, depois ita hetan sira-nia dokumentu ruma atu nune'e aban-bainrua ita lori sira ba tratamentu, ita ba tratamentu, urus sira-nia dokumentu sira-ne'e atu hetan sira ai-moruk ruma ba sustenta sira-nia moras. Programa ne'ebé ita-boot sira hala'o ne'e tinan hira ona? Programa ne'e hala'o desde hosi 2010 ona. Ohin ita-boot esplika katak lori hahán tuir sira. Programa ida-ne'e ita-boot sira hala'o loron-loron hanesan husi segunda to'o domingu ka oinsá? Sin, programa ne'e ami hala'o primeiru, ami hala'o loron tolu de'it, husi segunda to'o kuarta, maibé husi komesa hahú husi COVID mosu. Entaun ami haree oinsá tanba COVID mosu la iha ema ruma seluk atu suporta tan sira ona. Entaun ita-nia maluk sira-ne'e hela iha fatin luron sira, entaun hahán sira la hetan hahán husi ema ruma, tanba ema ruma bá hotu tiha ona foho, la iha komunidade sira bá hotu foho, entaun ema la suporta. Entaun husi COVID mosu, entaun ami halo mudansa, entaun ami la'o husi segunda to'o sesta. To'o sesta, atu atende sira-nia nesesidade loroloron iha dalan ninin. Hahú husi tinan 2010 to'o agora ne'e, sira balu ne'ebé mak ita-boot sira sempre vizita sira hodi fahe hahán ne'e, iha mudansa, iha ona, hatudu ona mudansa iha ona ka? Sin, husi programa ne'e hahú, ita la dehan la to'o 100%, maibé iha ida rua, iha tiha ona ami lori hetan, lori sira ba tratamentu, to'o sira di'ak balu fila ba sira-nia família. To'o entrega, to'o di'ak. Ne'e hanesan programa ida ka lae. Iha ne'e ne'e ita-boot sira la'o ho ekipa ka oinsá? Iha programa ne'e ami la'o ekipa, iha ekipa Dalan Ninin ami fahe ba ekipa rua. Ida la'o semana, rua la'o semana ida, rua la'o semana ida. Mais husi programa ne'e ka, ne'e mais programa PAM. Entaun PAM ne'e, programa ba asesimentu ba moras mentál sira. Iha ne'ebá mak ami fahe ba programa iha parte rua, ida ba PSAR, ida ba programa Dalan Ninin. Ita-boot sira halo iha munisípiu Dili de'it ka, ka sei kobre hotu ba sira munisípiu sira seluk? Ida programa Dalan Ninin ami la'o de'it iha Dili laran de'it, haree ba ita-nia maluk sira ne'ebé abandona husi família. Iha munisípiu seluk seidauk. Durante ita-boot halo programa ne'e ne'e la'o ne'e, dala ruma hanesan iha difikuldade ka kuandu wainhira atu hasoru sira, tanba ne'e ita hasoru ema hanesan defisiénsia mentál ne'e, ne'e la fasil. Oinsá ita-boot sira atu nune'e bele ko'alia ho sira? La'o iha difikuldade boot wainhira ita hasoru kliente ne'ebé agresivu, buka mekanizmu oinsá para ita hakbesik sira. Téknika oinsá para ita hakbesik sira. Se wainhira kliente ne'ebé la agresivu, entaun ita bele bá dada lia, ita husu nia kondisaun ohin loron, horikalan ita oinsá. Maibé ida agresivu oinsá, ita buka mekanizmu oinsá para ita dada lia ho sira. Se wainhira ita la iha téknika ruma, entaun ita bele, se ida be agresivu, entaun ita bele hetan ne'e fali husi sira. Aleinde fahe hahán ne'e, ita-boot sira fó ho saida tan ba sira? Fahe hahán sa, ai-fuan ruma, ai fó, depois hanesan kliente sira-ne'e ami lori sira bá halo tratamentu, entaun sira-ne'e moruk ami mak kaer, se wainhira sira halo tratamentu hotu, se família iha, entaun ami kontinua ekipa nafatin ho sira bá hetan ai-moruk atu nune'e bá sira konsumu loroloron. Ita-boot sira-nia ekipa ne'e hamutuk ema na'in hira? Ekipa Dalan Ninin hamutuk ami na'in haat. Entaun halo rotasaun ami semana ida rua la'o, semana ida rua la'o. Ekipa ne'e ita-boot sira halo parseiru husi parte governu nian ka lae? Se ekipa ne'e hetan suporta husi PHD. Mas sira fó suporta mai programa ida-ne'e. Tuir planu ida-ne'e ita-boot sira sei kontinua hala'o nafatin ka oinsá? Sin, ba programa ida-ne'e sei kontinua la'o nafatin, wainhira dodó ruma sei suporta nafatin. Objetivu prinsipál husi programa ida-ne'e saida? Oinsá ita atu lori ita-nia kolega sira iha Dalan Ninin ne'ebé abandona sira, bá atu hetan sira-nia família, atu nune'e sira hetan família fila fali no bele hetan tratamentu husi sentru saúde sira. Iha munisípiu Dili ne'e, ita-boot bele hatene karik iha totál na'in hira mak ho defisiénsia mentál ne'ebé mak ita-boot sira sempre vizita lori hahán loroloron? Munisípiu Dili totál kliente ne'ebé moras mentál iha Dalan Ninin hamutuk 84 ida ona karik. Mai husi 84 ne'e balu rekupera ona, balu hetan di'ak ona, no entrega ba família, no balu sei kontinua iha Dalan Ninin hela. Wainhira ita-boot sira la'o atu vizita sira ne'e, sira sempre konsentra ne'e, hanesan barak liu ne'e iha fatin ida ne'ebé? Sira atu konsentra sira-nia fatin permanente ne'e difisil uitoan. Depende ba sira-nia kondisaun. Se wainhira sira-nia kondisaun maka agresivu no dala ruma sa sira-nia loron to'o agresivu ona sira la permanente iha fatin, sira la'o ba fatin seluk ona. Mas ita dehan konsentra barak liu ne'e iha largu ne'e duni. Hahán ne'e fahe ne'e loron ida dala hira? Hahán ne'e fahe loron ida dala ida, depende la'o ba tuir oráriu ne'ebé iha. Hahán ne'e ita-boot sira te'in rasik ka, ita-boot sira hanesan hola fali? Uluk iha ami-nia sentru iha Bidau, entaun ba kliente sira ne'ebé ne'e ami te'in rasik, maibé agora ami muda fatin ba iha Manleuana, entaun hahán ne'e ami hola. Ohin kan ita-boot hatete katak programa ne'e la'o iha munisípiu Dili, karik iha planu atu ba munisípiu sira seluk? Planu ba munisípiu seluk depende husi programa koordenadór sira mak halo. Komunidade sira ne'ebé tama ona ba iha FSR, entaun sira ne'ebá fatin reabilitasaun atu terapia sira. Depois ami muda fali ba iha Manleuana, agora ami-nia fatin iha Vera Cruz. Mai fatin ne'e sei ne'e hela tanba husi Ministériu Saúde mós hakarak uza ba COVID ninia, entaun ami daudaun agora ne'e ami lori kliente sira ba iha Tasi Ibun Cristo Rei. Entaun sira husi FSR agora mantein iha Cristo Rei hela, ami programa Dalan Ninin haree ba kliente sira Dalan Ninin hela. Mensajen badak maka husi ami ekipa Dalan Ninin husu ba governu atu fó suporta ba ita-nia maluk sira ne'ebé abandona husi família iha Dalan Ninin hela. Programa Dalan Ninin ne'e realiza hodi fó asisténsia ba defisiénsia mentál sira, tanba dala ruma sira la hetan atensaun husi sira-nia família rasik, no ignora sira-nia presiza. Nune'e liuhusi programa ne'e, PRADET fó hanoin ba família no komunidade balun ne'ebé mak seidauk hatene kona-ba tratamentu saúde gratuita ba maluk sira-ne'e nia kondisaun defisiénsia mentál. Maski servisu ba programa Dalan Ninin ne'e sei hasoru obstákulu boot, maibé ekipa sira kontinua hala'o, tanba sei la iha mudansa wainhira seidauk hahú halo asaun. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita akompaña mata dalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun Institutu Nasionál Linguístika prepara ona. Entre fraze ema ne'e arrogante no ema ne'e arrogánsia, ida ne'ebé mak loos? Entre fraze ema ne'e arrogante no ema ne'e arrogánsia, ida ne'ebé mak loos? Ema ne'e arrogante. Entre fraze ema ne'e arrogante no ema ne'e arrogánsia, ida ne'ebé mak loos? Ema ne'e arrogante. Entre fraze ema ne'e arrogante no ema ne'e arrogánsia, ida ne'ebé mak loos? Tuir ha'u-nia hanoin arrogante mak loos. Iha dalen Tetun, entre fraze ema ne'e arrogante no ema ne'e arrogánsia, tuir ita-boot nia hanoin, ida ne'ebé mak loos? Tuir ha'u-nia hanoin, arrogánsia mak loos. Ema ne'e arrogante mak loos. Tanba liafuan arrogante iha fraze ida-ne'e funsiona hanesan adjetivu hodi kualifika sujeitu ema. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian, ami espera katak ho reportajen ida ohin bele tulun ita-boot sira oinsá mak atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita kontinua ho kapa Jornál Nasionál Diáriu. Ohin Jornál Nasionál Diáriu aprezenta, OJE tinan 2020, biliaun dolar amerikanu 1.4 aprova iha Parlamentu Nasionál. CNRT vota kontra tanba oitavu governu la iha lejitimidade. CNRT KHUNTO la entende demokrasia. Fretilin no PD apoia governu investe fibra ótika iha Kosta Súl. Deskonfia vise MI fasilita karreta plat RI tama Timor-Leste iha períodu estadu emerjénsia. Primeiru-Ministru Taur garante governu sei ezekuta OJE ho di'ak. Ouvintes no telespetadores, ita kontinua ho previzaun tempu. Previzaun tempu iha Timor-Leste. Ohin iha Dili, Baucau no Suai kalo hanesan koko. Iha Oekusi no Lospalos kalo hanesan koko, enkuantu iha Viqueque sei udan. Iha Ermera no Manufahi kalo hanesan koko, enkuantu iha Aileu sei udan. Iha Ainaro, Bobonaro no Ataúro kalo hanesan koko. Ita haree fali nasaun Portugal hanesan iha Lisboa, Porto no Coimbra kalo hanesan koko. Ita haree fali nasaun Indonézia hanesan iha Jakarta sei udan, iha Bali kalohan sei nakukun enkuantu iha Kupang loron sei manán. Previzaun tempu ba semana ne'e iha Dili horisehik, iha Dili kalohan nakukun ho temperatura másimu 31. Iha loron aban kalohan sei nakukun ho temperatura másimu 31. Ita-boot sira bele haree fali iha mapa. Iha Bangkok, Manila, Kuala Lumpur no Brunei sei udan, enkuantu iha Singapura kalohan sei nakukun. Ita haree fali nasaun Austrália hanesan iha Darwin kalohan nakukun ho temperatura másimu 31. Iha Perth no Melbourne mós kalohan sei nakukun, enkuantu iha Sydney loron sei manas. Ida-ne'e mak previzaun tempu ba loron ohin. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek nian iha rai-laran no mós iha rai-liur. La sente katak ami malu kona ita-boot sira durante oras sira nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. I ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha semana oin, iha loron segunda, ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Bom fim de semana e adeus. Adeus.